Azad goittó cúnar Arkan, Rohingya musolmanor deccán. Azad goittó cúnar Arkan, Rohingya musolmanor deccán. Muhammod Dudu báiye mehénnot gorí zai. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Arkanor Racidongor ziyán asé Juparang, Dudu báiye hoódde iyán añár foranor foran. Arkanor Racidongor ziyán asé Juparang, Dudu báiye hoódde iyán añár foranor foran. Cúnali Arkanolla hoctó gorér hondilla, cúnali Arkanolla mehénnot gorér hondilla. Dudu báiye jihad gorér, Dudu báiye juddó gorér, cúnar Arkanor acai. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Arkanor Mondur uttore Kiyari Farang farat, Abdul Cukkur eçe táito hoiye ARSA zindabad. Arkanor Mondur uttore Kiyari Farang farat, Abdul Cukkur eçe táito hoiye ARSA zindabad. Dudu bái Cukkur báiyolla cukuriya goijjé hondilla, Dudu bái Cukkur báiyolla cukuriya goijjé hondilla. Cukkur bái Malaysia, Cukkur bái Malaysia, ham gorédde no dhorai. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Abu Ammar Jununir hona ki duccán faiye, Bangladecor ziyolot tare dóri loi giye. Abu Ammar Jununir hona ki duccán faiye, Bangladecor ziyolot tare dóri loi giye. Dilore buzai no farer, Muhammod Dudu báiye hañder. Dilore buzai no farer, Dudu báiyor dil guzorer. Cúnar Manik Al Jununi, cúnar Manik Al Jununi, Rohingya diyore harai. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Muhammod Iya Iyo Kan aicíl foranor foran, duizon ekbare ekot táito saito cúnali Arkan. Muhammod Iya Iyo Kan aicíl foranor foran, duizon ek fuare táito sai cúnali Arkan. Dudu báiye hoctó faiye, Iya Iyo Kan cóhid óiye. Dudu báiye hoctó faiye, Iya Iyo Kan cóhid óiye. Dine raite dil hañdedde Iya Iyo Kanollái. Dudu báiye dua gorér Iya Iyo Kanollái. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Ó Rohingya musolman, felai ailare decán, Mog Bormaiye mari féille hoto Rohingya musolman. Ó Rohingya musolman, felai cúnali Arkan, Mog Bormaiye mari féille házar házar maa boinain. Dudu báiyor monot fore, raitta óile gúm no dóre. Dudu báiyor monot fore, raitta óile gúm no dóre. Iya Iyo Kanor moto, Iya Iyo Kanor moto, Dudu bái cóhid óibo decollái. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái dua saiye ARSA tonzimollái. Zakor goru bage no há, ek óiyore ham gora za, ettefak ói ham goríle cúnar Arkan lowa za. Zakor goru bage no há, ek óiyore ham gora za, ettefak ói mili táile cúnar Arkan lowa za. Dudu báiye dhaki hoór, Arkanolla jihad gor. Dudu báiye dhaki hoór, Arkanolla jihad gor. Cúnar Arkan no sariyum, cúnar Arkan no sariyum, zodi añárar hayat tái. Muhammod Dudu bái jihad gorér koumor hókollái. Muhammod Abdul Cukkur bái, dua saiye ARSA tonzimollai. Ziba Muhammod Monir, gore iya iya kanor fikir. Aitte boiste uitte neitte, añára to soge dekir. Ziba Muhammod Monir, gore iya iya kanor fikir. Aitte boiste uitte neitte, añára to soge dekir. Cóhid óiye Arkanolla, cer leike Rohmotulla. Cóhid óiye Arkanolla, cer leike Hafez Rohmotulla. Monor moto lekoiya fai, dilor ferecani dehái. Aros goijje ziba añárar Muhammod Dudu bái, Muhammod Dudu bái, jihad gorer koumor hokollai. Muhammod Abdul Cukkur bái, dua saiye ARSA tonzimollai. Muhammod Monir bái, hare hoibo dilor duk, iya iya kanollai, tattun fari zargoi buk. Muhammod Monir bái, hare hoibo dilor duk, iya iya kanollai, tattun fari zargoi buk. Dunu sogor fani zore, Allar hase dua gore. Dunu sogor fani zore, Allar hase dua gore. Mehénnot gori zaibo, mehénnot gori zaibo, Arkanor azadillai. Muhammod Dudu bái, jihad gorer koumor hokollai. Muhammod Abdul Cukkur bái, dua saiye ARSA tonzimollai.